Ya, Jack, cia. Cia, Jack. Terus. Ayo, Jack. Cia. Terus, Jack. Cia. Cia, Jack. Cepat sadiki. Sadiki le. Ya. Boleh, boleh. Stop. Selamat pagi. Selamat pagi. Shalom. Damai di hati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Salam kebajikan. Rahayu. Selamat pagi. Pagi samua, pagi-pagi. Pagi yang indah. Pagi-pagi bagini torang musti tegor, dorang bilang memang katu semua torang pe kerukunan umat beragama, kan? Memang sangat, dorang bilang sangat ketat. Sangat, dorang bilang saling-saling baku bantu, saling baku kase inga. Jadi memang katu kerukunan umat beragama, dorang kalau bermain voli nimbole ada orang blok, dong bilang. Oh iyo, biar mo blok le itu dah. Itu so apa, menjadi ciri khas. Ciri khas. Menjadi ciri khas Sulawesi Utara, toleransi umat beragama di Sulawesi Utara itu kuat sekali. Kuat sekali. Kalau ada salah satu rukun atau kerukunan umpamanya beragama ada biking acara, ada salah satu agama, bah saling baku jaga depe keamanan, bantu depe keamanan, atau nyanda sama-sama ba apa, gotong royong mo babeking sabua, iyo to, apalagi kalau ada kedukaan-kedukaan, iyo, betul. To. Jadi nyanda mo memandang suku, ras, agama, kang. Tetap itu, tetap torang itu satu. So musti itu. Iyo. Bangun pagi dong bilang bersyukur, itu juga satu, Alhamdulillah. Betul itu sekali. Ya, torang mo apa yang semua bacerita le. Selamat pagi samua. Selamat pagi jo samua. Iya, yang ada babadengar radio, radio kacili maupun radio basar. Radio di oto, ada yang radio di rumah, Iyo, di pasar-pasar. Di pasar-pasar. Yang ada babadengar di rumah tangga maupun nyanda tangga. Rumah-rumah tahanan. Rumah makan. Rumah sakit. Rumah kopi. Rumah apa lagi? Rumah pombo kata. Selamat pagi samua. Harapan ada nyaman-nyaman, sehat-sehat samua. Nyanda kurang satu apapun. Tetap jaga kesehatan. Mo ujang, mo panas, tetap musti jaga tu kesehatan. Dari kalau panas laeng le, baabu. Baabu, iyo. Lantaran ini juga so berapa hari ini panas. Panas, aduh, depe panas luar biasa sekali, Utu. Dorang bilang so musti jaga itu, dorang bilang api, katu dong bilang api pe kacili mar bisa membawa malapetaka yang besar. Oh, iyo. Itu dorang ja bilang. Puntung-puntung roko biasa, Utu, kang, nimbole jaga sambarang mo buang. Iyo, apalagi tu di pinggir-pinggir jalang so mulai, kalau dulu biasa ijo-ijo, ini so mulai coklat-coklat. Coklat-coklat. Iyo. Jangan ngoni kira itu coklat for ja, umpamanya mo makang, mo beking coklat for hari Natal, nyanda. Nyanda. Berarti itu rumpu so mulai kering. Iyo. So musti torang jaga. Berarti le kote depe petugas mo basirang-basirang le. Ah, so musti. So musti. Apalagi tanta-tanta, emak-emak, ibu-ibu. Baru tadi pagi kita ada bangun, ta so sirang ta pe bunga kiapa. Itu no untuk mo bilang. So ada dong bilang, so ada gara-gara cuaca, so ada pekerjaan tambahan. Nah, iyo, sirang bunga. So bagitu kan jadi ibu, sirang kobong, to, Utu. Iyo, rupa sena pe kobong di sana, pe gurui-gurui sana. Basalam, basapa le torang ini? Selamat pagi samua, katu yang ada babadengar. Iya to, yang ada babadengar di pasar-pasar. Di pelabuhan, Utu, di bandara, ada di terminal. Terminal-terminal, di tampa babajual UMKM. UMKM. Di banyak sekali dorang ja babadengar, katu dorang biar kurang tenda-tenda di pinggir jalang, mar tu radio dorang nyanda lupakan. Selamat iyo, pagi. Selamat pagi, deng yang katu, yang saki di rumah saki tetap semangat, mo di rumah lagi, kang. Ada babacerita bagini to, Utu, di apa, di kolom dang. Atau orang pe pendeta, dia bilang bagini, Bu, bagitu dang. Dora, itu di apa, Baober itu, ih, dia tahu samua tu, tu kru-kru Baober samua. Iyo, dia tahu samua. Berarti dia pendengar setia. Iyo, pendeta katu PKK kan ada saki to. Ada saki pendeta PKK, Pendeta Yuli. Kong dia bilang gini, "Co, setel akang dulu kamari tu Baober." Iyo, jadi tiap pagi dia badengar. Oh, dia hafal, dia hafal samua. Iya, iya. Tu yang mo dari Alo, Iya, pokoknya dia hafal semua. Dia pokoknya, iya, so katu, ya, dan kadang-kadang kok tu orang-orang sakit dong bilang itu Baober kata itu hiburan, hiburan. Hiburan. Hati yang gembira adalah obat. Semangat yang patah keringkan tulang. Iya, beda dengan tulang kering. Ini kalau kering, iyo, beda. Itu kalau kalau tulang kering, kalau tulang kering sudah itu tu. So, tadi tahu kita mau bahasakan bagaimana. Sama deng Utu dulu waktu sekolah masih SMP, ada torang Utu pe mener, bahasa Inggris dia. Aduh, dia pe sasaran kalau torang apa, torang basala, tulang kering terus. Mar mo beking apa? Cuma sampe dia adu no. Mo coba sekarang. Sekarang, aduh, kasiang. Mar ya so bagitu. So bagitu. Eh, lanjut jo dulu. Selamat pagi, selamat pagi. Torang pe pemerintah. Dari pemerintah pusat, ada torang pe Bapak Presiden dengan Wakil Presiden, kang. Ada Kabinet Merah Putih, apa, Kabinet Merah Putih, menteri-menteri, selamat pagi. Anggota DPR, MPR, DPD RI. Iya. Baru dia mo turung-turung kamari di daerah. Daerah, torang pe daerah-daerah, seluruh daerah, terutama torang pe daerah Sulawesi Utara. Nah, torang pe Bapak Gubernur, Wakil Gubernur, Wali Kota, deng Wakil Wali Kota, Bupati, Wakil Bupati. Dia turung lagi untuk depe jajaran, iya, katu depe jajaran ka sana itu. Kepala-kepala dinas, kepala-kepala badan, iya, selamat pagi semua. Depe sek-sek juga. Depe sek, iyo, katu. Sekot, iya, tu samua. Jang kombaling Utu sekretaris daerah, sekretaris kota, kabupaten, ada to? Se kabupaten, sekretaris daerah deng kota, ada samua. Ada samua. Pokoknya samua sek-sek. Jang baku dapa lei kombaling deng salah satu sek, kong dia bilang, "Torang dang nyanda bilang akang." Nyanda cumu. Torang pe Bapak Ibu Camat leng dor. Lura-lura. Iyo, ketua-ketua lingkungan, torang pe kapala-kapala jaga, maweteng, samua. Samua. Yang badengar, torang pe bapa-bapa yang selalu menjaga torang pe keamanan. Oh, TNI, TNI Polri. Angkatan Udara, Angkatan Laut, deng Angkatan Darat. Darat. Deng katu depe kepolisian. Iyo, katu no, deng depe ibu-ibu le. Biasa depe ibu-ibu dang jaga badengar to. Orang bilang kesuksesan seseorang kata itu dibantu kata didorong oleh ibu-ibu, pokoknya pendamping. Pendamping. Torang pe lansia-lansia dang, selamat pagi. Lewat akang le, kang. Opa, oma, apa kabar? Ada sehat-sehat semoga, kang, ini. So nyaman-nyaman. Torang pe nyong-nyong jang lupa kalau so abis mandi bapupur ka sana. Eh, ada matahari. Ada matahari. Iyo, bajumur. Bajumur jo memang dari kalau jam 8 tu matahari sama deng jam 12. Iyo, so panas. So pas ini untuk bajumur abis mandi to. So pas ini bajumur. Om-om, tanta-tanta. Nyong-nyong dan nona-nona. Sama ade-ade. Selamat pagi. Selamat pagi. Torang pe dokter-dokter, nurse, perawat yang ada di rumah sakit. Perawat yang ada di rumah sakit. Dosen-dosen. Yang bertugas-bertugas di PMI lagi, Utu. Iyo, betul. Iyo. Di puskesmas, di puskesmas. Di puskesmas Tonsea Lama, dorang ja babilang, tu torang yang petugas-petugas puskesmas, jangan lupa. Oh iyo, khususnya kata yang kase pelayanan, semua puskesmas. Kase pelayanan senyum-senyum pa pasien, kang, yang mo datang. Mar jang terlalu banyak senyum. Inga musim panas bagini, kong ngana le kurang minum. Kering. Dorang bilang kalau musim panas musti banyak minum air putih, kwa. Iya, musti banyak minum air putih. So itu ada kwa tu cerita to, tu. Tu kalamari Utu bilang, aduh, nih, lia sekarang kan tu orang beda deng dulu-dulu. Dia ada lewat kemari, kok ada om da lia-lia HP, kong kurang tatawa-tatawa sandiri. Cara-cara, kong minta bilang begini, kurang minum air putih berarti. Boleh, boleh, boleh jadi. Iyo. Mar di antara sekarang dulu memang so bagitu. Iyo, kong ngana lia HP, kadang-kadang cuma sandiri, apalagi di pusat kota. Kalamari dia pi lewat di mall, kan ada kursi-kursi. Aduh, so gaga katu tu mall, so ada kursi yang di muka-muka trotoar itu to. Iyo. Iya, kong so ada tambe depe hiasan-hiasan Natal, pernak-pernik Natal, udah lebe syahdu itu untuk dudu. Abis untuk parkir, untuk lia ada tu om sta sandiri, kong panas keras reken, da dudu kong tatawa-tatawa, da lia-lia HP. Tu bilang, ya, so bagitu no perkembangan zaman. Dia bilang, "Bukan perkembangan zaman, itu kurang minum air putih." So itu, kalau lia HP, jang lupa minum air putih. Aduh, baku sedu katu, kang. Dorang bilang, Jadi kalau bukan cuma tatawa, kalau marah-marah le, berarti kurang minum air putih dia. Mar katu depe kalau mo apa, depe, menurut dokter depe air putih itu banyak sekali depe kegunaan. Banyak sekali kegunaan Torang pe kesehatan. Kesehatan. Mar katu sesuai takaran. Iya. Jangan le mo berlebihan. Dari le katu segala sesuatu itu tu yang berlebihan lah itu nyanda bagus. Itu, no. Samua ada depe takaran katu, Utu. Jadi ya samua juga jangan sampe melebihi. Iyo to, sama deng Jangan sampe lebe, jangan sampe kurang. Jangan sampe kurang. Pas-pas dang orang bilang. Iyo, supaya torang pe kesehatan juga terjamin. Iyo. Ya, apalagi kalau ada yang so, untuk lewat kemari di Tikalas itu, aduh, so banyak sekali yang ja baba olahraga. Aduh, Utu, sudah jo. Kita kalamaring ada apa? Ada bajalang di ini to, kaluar lorong dang sadiki. Iya, iya. Ada, pokoknya ada yang kita mo cari dang di situ. Iya. Kong kita lia, ih, so sore skali komang ini. So jam 6, setengah 7. Iya. Ini masih banyak orang jaga jogging-jogging, Utu. So sore dang so mo maso malam. Itu yang di So poka-poka orang na dong bilang. So itu yang di trotoar dang di apa? Di trotoar yang so gaga-gaga itu. Iya, iya, dong so Di situ no dorang ja ba jogging, mo apa. Kong abis itu dang kita bapikir bagini, ternyata orang zaman sekarang ini orang mo berolahraga itu so nda ada mengenal waktu lagi. Iyo, tergantung katu dorang pe waktu yang ada. Ada, betul. Kalau dorang pe waktu ada memang di jam 5 ka, jam 5, jam 6 ka bawah sampe malam itu, kalau dorang mo jogging ya, nyanda masalah. Nggak masalah. Deng sekarang orang so nyanda mo heran. Kalau dulu kan apa, untuk mo ba jogging-jogging so sore bagitu, apalagi so setengah 7, jam 7, orang so mo tahaga tapa waktu itu. Bukan dapa tako le, so malam masih da lari-lari olahraga. Iyo, kage, kalau bilang, kage le kemarin kuntilanak. Mar sekarang kan tu Utu nyanda. Utu lia jo di Sparta Tikala to, di lapangan Sparta Tikala sampe malam orang masih jaga ba olahraga-olahraga. Iyo, sama katu deng di kampung-kampung. Maitua juga itu untuk bilang, bukan main dong masih poka-poka, masih amper siang dong pe kira ka sana, iyo, dong pe kira ka sana ngana doger atau apa. Mar, dia bilang, aduh, yang demi kesehatan, mar memang katu tu bagitu kalau so malam atau masih pagi-pagi sekali, so musti jaga itu ke torang pe keselamatan diri. Iyo, to. Jangan ada le tu bagitu, ada tu ja ba iseng atau apa. Sama deng tu tadi pagi, Utu lantaran masih pagi, so ada jalang, so di bawah, so di Tikala, Utu da babrenti ka sana to. Ya ada dudu-dudu kong lia-lia. Kong katu ada tu yang ja bacerita ini memang katu kalau so malam, kadang-kadang kata apalagi di situ kan apa dorang, depe pohong-pohong dong so pasa ka lampu. Oh, iyo, iyo. Deng payung, hele lampu dong kase payung. Coba Utu taru kira. Iyo, itu katu Utu ja lia, so itu katu ada tu keluarga, ada bajalang dong bilang, di sini kok lebe bagus kan dekat kantor Satpol PP. Iyo. Musti kase akang Satpol PP lantaran bukang dang mo minta-minta. Bajaga. Bajaga untuk penjagaan lantaran ini Kota Manado katu di pusat kota khususnya di Tikala situ so gaga. Iyo, kang. Jangan ada yang orang iseng atau mabo-mabo, tau jo kalau dorang cabu, dorang cabu atau dorang cabu tu lampu atau apa, atau so hias bagus-bagus to. Iyo, torang itu berterima kasih lantaran pemerintah juga mo suka mempercantik, memperindah torang pe kota. Iyo, jadi torang musti jaga sebagai masyarakat kan. Kalau pemerintah so kase fasilitas bagitu, nah rupa di Sparta Tikala itu kan itu free katu to, itu ada dorang pe alat-alat olahraga di situ. Sekarang banyak sekali orangnya ja pake. Nah, itu torang musti jaga. Itu fasilitas yang pemerintah so kase. Jangan pemerintah so kase, kong torang pikir-pikir bagini, eh, sudah kwa ada pemerintah mo, kong torang nya mo rawat sambarang jo mo pake. Jangan, artinya katu for kepentingan bersama. Kepentingan bersama. Iyo. Sama deng dong bilang musti kase akang sana biar cuma Satpol PP yang penjagaan-penjagaan. Ada pos dang, ada pos. Iyo. Bagus atau katu atau karena katu dekat, jadi mungkin anak bapikir dekat to tu kantor Satpol PP. Jadi kalau mungkin ada apa-apa, capat dia dorang mo pigi dang. Iyo, mungkin itu sto. Memang katu tadi so siang no untuk mar depe lampu kok masih menyala. Masih menyala. Oh, bilang, aduh, itu kan mungkin dong ja kase mati depe sentral, ada sentral sedang ja kase mati samua. Iyo, so itu kan untuk bilang, bayangkan kalau sedang katu masih so pagi itu masih bagus, apalagi dia so malam. Iyo, dia dapa lia dang depe mati menyala, mati menyala. Iyo. Deng ini tu kita kote tadi biasa di jalur-jalur macet itu, di Pal 2 situ tadi, aduh, so baku cako skali tu. So banyak, so baku cako skali tu oto-oto lampu merah kan biasa ada so lampu merah, memang, aduh, Nyanda ada depe yang baator. Iya. Nyanda ada. Pokoknya kalau nyanda ada yang baator, di situ yang bertugas, yang petugas di situ pasti akan mo sama dengan banang. Banang, Utu tahu kalau banang malimbuku? Ngana buka sandiri. Itu, setengah mati skali Utu kalau banang malimbuku so bagimana, so tu oto so kasana, so kasana, nintau mo bajalang bagimana. So itu kurang dia bilang, no, Mbak, ya ator jo lalu lintas sapu-sapu dada. Itu, so kurang mo kesadaran pa torang sandiri, kurang mo basabar, basabar, oh biar jo kalau lampu merah, babrenti jo kasana. Lain kali ada tu so lampu merah, oh, nintaran dorang lia banya, apa, masih panjang dang tu mo bajalang, sudah dorang so basusuru. Padahal itu so sama deng tamba kemacetan. Bukannya mo jadi cepat, itu justru lebe lama mo jadi macet, no? Betul, kadang-kadang juga kan dorang bilang, "Oh, antri." Kalau memang so macet, jangan usah ko saling serobot. Kalau saling serobot, ya kadang-kadang itu yang menyebabkan lebe lama. Iyo, tu menyebabkan permasalahan. Iyo. Lebe bae basabar jo. Sabar. Salah-salah tu kendaraan so lebe banya. Begitu, no. Jalan so nak tatamba. Itu Trans Manado belum aktif beroperasi, sto kang. Mungkin dorang sementara ada cari depe solusi, bagimana kalau memang ini Trans Manado mo beroperasi, apakah depe trayek ini dorang mo kase ganjil genap atau bagimana? Itu kan untuk mengurangi kemacetan to, Utu. No, rupa ini kan selama 3 bulan ini kan masih dorang bilang masih gratis. Masih gratis. Berarti itu sama deng masih mo kase sosialisasi pa masyarakat. Oh, nae Trans bagini, turung bagini, torang cuma nyanda pake doi, cuma pake ini. Musti katu ada, apa dorang bilang, ada petugas yang mo boleh di dalam oto ini, dorang yang, apa dorang bilang, terangkan-terangkan. Terangkan, iyo. Mar, Utu tadi pagi da bajalang-bajalang, kalau jaga lia orang bajoging-bajoging bagitu, dan biasa kan masih poka-poka dan masih galap-galap. Iya, masih bagalap. Nyanda jaga-jaga ta isi-isi di got dorang itu, Utu. Duh, kalau di Tondano ada tu drainase, itu le kok Utu ja bilang-bilang dari tu hari. Di sana Dora, apalagi di pusat kota, di dekat tampa bajoging jo, dekat kantor bupati. Iyo. Depe drainase kan ada di bawah kan tu drainase bagus, mar di atas kan beton. Iya, ada depe panutup bagitu. Ada depe panutup. So ilang. Ih, dorang da tu besi. Masa le? Iya, aduh, Utu bilang, ya ini orang-orang yang nyanda bertanggung jawab tuh. Padahal, aduh, bukan cuma satu dua. Tu hari pagi-pagi Utu lia, apa, tu om deng tanta kurang ja bataria minta-minta tolong, lantaran depe oma, tu oma kote so taisi. So taisi, ya. Aduh, itu amper di baku muka deng gereja Sentrum Tondano. Oh. Bilang jo tarik depe tampa supaya dapat tahu. Supaya pemerintah taru kira akang. Mar katu yang kadang-kadang pemerintah taru kira mar orang-orang yang tidak bertanggung jawab yang dia, iyo, nintau dia conat to, itu no yang nyanda menjaga fasilitas umum torang dua ada bilang tadi, akhirnya, aduh, pe banya 200 ini ada untuk ja lewat, bukan cuma dua atau tiga, so sampe 10 sto. Atau so kwa nintaran bagitu, dorang mo buka so bagitu tu, dorang mo biking ulang sto itu dia, mo biking, pokoknya mo biking lebe bagus atau dorang mo ada buka so depe panutup itu, dorang mo garo so tu got itu, mo kase kaluar tu biasa kan, tu sampah-sampah so, tu tampa sampah so bapinda tampa. So itu. Bukan pada tempatnya tapi pada got, pada drainase tu. So itu leng kali itu lubang itu, dorang kurang ja kase tanda deng daong kalapa. Kurang da kase daong kalapa. Itu supaya orang nyanda mo taisi di dalam, kang. No, Tondano kan itu kalau malam-malam kan di bagian situ tu di Monas itu kan banyak sekali orang sekarang. Ada galap nda? Lo, bukannya sudah smokol kan? Ta kira mo kase baton dua. Ih, mar katu di luar baku sedu. Oh, kalau pemerintah so biking, torang musti jaga. Musti jaga. Deng, kalaupun ada torang ada lia, misalnya dorang sementara ada bekeng-bekeng got to ini dia, ada pemerintah mungkin ada mo perbaikan-perbaikan drainase-drainase yang memang so perlu diperbaiki. So perlu diperbaiki. Nah, itu mungkin dorang bikin. Nah, itu musti jaga, deng. Kalaupun ada dari pemerintah, ada bekeng itu, dia musti ada tanda. Entah dorang mo kase tanda itu yang warna garis-garis orange, atau apa yang depe kerucut-kerucut itu, bahwa yang di situ dang ada perbaikan, ada pekerjaan, supaya itu orang pejalan kaki, yang pejalan-pejalan kaki lengkali kan nyanda ada lampu, nyanda ada lampu, mungkin pas di tampa ada perbaikan itu dia. Biasa kan orang, kalau orang sekarang kan bajalang deng handphone. Iyo, iyo. Bajalang, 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 handphone kurang kage so taisi. Ya. So, apa dong bilang, tamaso ke sana di got, di lobang. Di lobang. Nah, so musti katu so musti itu, kang, musti ada tanda bahwa di situ ada pekerjaan. Pekerjaan. Sama katu deng torang, kalau torang lewat di SMA 7 di Pumorou sana dan di Teling, di SMA 7 deng SMA 2 atau apa itu? Lewat mana? Itu sementara ada perbaikan, ada perbaikan drainase. Memang katu so sedikit lama ada beking, cuma memang kadang-kadang juga pagi-pagi bagini di situ dia terjadi kepadatan. Bukan kemacetan, mar kepadatan. Beda kok padat deng macet. Macet, iyo. Utu da bacerita deng polisi, dong bilang, "Tu beda tu padat deng macet. Kalau macet nya bagara. Nyanda bagara. Kalau padat, bagara mar pelang-pelang." Pelang-pelang. Jadi padat merayap, kan padat orang bilang. Merayap. Jangan ngana. Apa? Kalau Apa le Utu Boy lain? Memang kata kalau di situ padat, lantaran di situ kan dari apa itu, kalau mau naik ke area, dari Bumi Nyiur, mau naik ke atas. Nah, situ yang terjadi kepadatan. Cuma ya di situ juga ada ya apa, halangi-halangi itu apa, depe material-material. Material. Musti hati-hati, kang, tu pengendara-pengendara. Jangan le tu oto sambar prak, kage tu batu so talempar pa yang bawa-bawa motor. Lang situ material batu masih ada, pasir masih ada, kerikil masih ada. Jadi sementara ada perbaik, ada sementara ada bikin besar kok untuk lihat tu drainase. Utu kan jaga bajalang to, ya bajalang-bajalang. Mo tanya pa Utu, kira-kira kalau tu drainase got-got di Manado ini, Utu lia bagimana dang? Depe itu so bagus kah, atau besae kah, atau bagimana? Ada tu laeng so bagus lantaran pemerintah tu so beking. Mar tu laeng itu masih ada. Masih ada yang belum diperbaiki. Berarti masyarakat itu, "Aduh, ini drainase pe besae skali." Lantaran ini drainase kok tu yang menyebabkan air naik, air tasumbat. Ah, tu di wilayah-wilayah Utu ja lia dang, tu wilayah apa itu, Bailang sana, Tuminting. Masih ada no. Di pasar-pasar Tuminting, masih ada yang Dorang kok jaga taru buang akang sampah so kwa. Lengkali kalau kita jaga lia, ini kita jaga lia tu, kalau ada dorang pe apa dari dinas terkait, kalau dari got yang bikin-bikin drainase kita nintau dari mana. Dari dorang pe orang katu da bikin bersih itu, itu got itu, aduh, dapa tako, Utu, depe sampah dapa tako. Selain katu pece-pece dang pasir-pasir kan maso-maso di dalam got itu kan, bekeng-bekeng tofor le, bekeng tofor. Itu tu botol-botol air minum kemasan. Begitu itu paling banyak itu di got. Terus, aduh, dapa tako le. Itu botol-botol do pe banyak tu sisa-sisa air minum cuma lempar bagitu. Atau lengkali bagini. Biasa kan di drainase itu, di got itu, ada lobang, lobang dari aspal, ada lobang sadiki to, dorang supaya itu ujang, itu air mo maso di, kan dorang ja kasi akang sisa satu balak so bagini, kang. Iya, iya, iya. Nah, di situ. Ada antara-antara. Iyo, ada antara. Mar, ini kita cuma bilang tu, kita pernah lia, kita pernah lia, itu apa, kalau cuma tu daong-daong, misalnya cuma daong atau apa, tu ada petugas-petugas kebersihan jaga sapu. Jaga sapu, mungkin dorang mo ambe satu skep so talalu jauh. Jadi dorang cuma jaga buang apa, basapu-sapu akang kase maso, kase maso akang di got itu. Itu daong-daong asal jang plastik. Itu daong, lengkali kita bagini, "Hi, nyanda mo fol itu." Kita nyanda mo fol itu. Kong masa lia ada sapu kong mo buang di dalam, mo buang di dalam got depe, depe Ada itu salah satu tampa dang, Dora. Di salah satu tampa di pusat kota, di Kampung Kodok sana dang. Dia pe saluran air dong da pake akang ram-ram besi. Jadi tu botol-botol aku, tatahan di situ, air mineral, apa, pokoknya kemasan-kemasan sama tu sampah-sampah plastik taberenti di situ. Taberenti di situ. Kong ada depe petugas no ja angka untuk bilang, "Ah, boleh pra." Boleh. Bagus jo tu bagitu. Ah, sama deng kita kalau kita di rumah toh. Kalau kita di rumah katu kan ada jam Mar tu bagitu, Dora, jangan lupa lantaran so mulai memang katu ini musim panas, jadi gampang mo ampa. Mar kalo dia musim ujang, so musti ja angka. Mar memang itu ada petugas-petugas untuk ja lia di Kampung Kodok. Bagus no bagitu. Itu artinya ada depe ini dang supaya menjaga itu sampah itu nyanda mo taturung ka got. Iyo, dia cuma tatahang di situ, kong ada orang yang mo angka. Sama deng torang da lia depe, apa kote, trotoar yang di muka kantor wali kota itu kan dorang sementara perbaiki. Itu le kan katu ada got-got di situ. Dorang so beking fasung-fasung di situ. Di seputaran, baru ada yang di sebelah mana. Banyak, banyak da lia, apa, pemerintah kota ada perbaiki-perbaiki ulang dang itu got-got yang memang so musti diperbaiki dang, Utu. Selain satu kali dorang perbaiki depe di atas, satu kali katu dorang kase kaluar depe sampah-sampah di dalam. Banyak juga satu kali karja dang. Banyak dorang itu masyarakat ja bilang, memang katu sekarang kan ada beberapa hari ini kan panas keras. Iyo. Jadi kesempatan depe waktu sekarang kan, jangan nanti ujang, jangan nanti ujang kong mo bikin bersih le. Nanti ujang keluar, ya, sama dengan lagu dangdut, sudah terlambat. Iyo tuh. Jadi Sabantar lo begini, ya, mo karja kamari ya ada ujang. Ujang. Oh, nanti jo kalau so abis ujang. Nah, abis ujang so 2 minggu abis ujang, kaiho, nyanda ini, nyanda apa, nyanda beking-beking bersih. Bikin bersih. Akhirnya drainase rusak. Iya toh, untuk juga waktu Banjir, Utu, banjir. Cuma mo kase bilang juga tu proyek-proyek, ini kontraktor-kontraktor. Beking sana tu drainase yang betul. Iyo, toh, depe campuran betul, depe apa betul, jangan cuma ujang rinte-rinte so longsor. Solo. Ko pake depe besi le, pa bikin depe panutup itu, jangan cuma besi ampa do, Utu. Ih, itu le, no. Itu lia di atas, di apa, rupa seng-seng apa dong, so di Oh, iyo, sama dengan ini. Kita ada lia no itu, rupa sama dengan kalau mo bikin lantai dua dang itu, lantai dua itu kan dorang langsung jaga taru itu supaya apa, eh, depe plafon dang orang bilang. Iya, iya. Ah, kita ada lia le dorang so bikin itu, tambah itu dia, kong baru dorang tutup dengan semen, dengan itu, dorang bikin panutup dang. Iyo, Utu ko dulu pernah juga di salah satu kabupaten dang, Utu ada dapa proyek kecil dang, dia bikin sana drainase di dua kampung. Kong itu kong depe pimpinan katu bilang, "Tu hati-hati, jangan cuma ujang rinte-rinte kong ngana pe drainase ini so longsor." Oh, nyanda komang bagus ini. So itu bilang ke sana tu, kalau ja bikin drainase kadang-kadang juga bukan penyebab itu air tersumbat, bukan cuma sampah orang da buang. Kadang-kadang juga tu drainase yang nyanda depe campuran nyanda Yang bagus. Mo pi tau dia nyanda karas kamari kong dia so pi jatung di dalam, kang, Utu. So nyanda dapa apa tu, nyanda dapa lia. Kong biasa kan bagitu tu got-got itu kan so satu kali jadi trotoar, kang. Iya, so jadi satu kali jadi trotoar. Di atas itu so trotoar. Nah, kita lia-lia dorang jaga bekeng katu pake tehel, kang, pake keramik. Nah, kalau boleh katu, kang, itu yang mo pake tehel itu di atas itu, jangan cari kamari yang licing-licing. Sering kali mo bajalang, mo bajalang so tako. Bajalang dong bilang rasa-rasa. Rasa-rasa. Aduh, apalagi kalau ujang-ujang, orang kan biasa kalau mo ujang-ujang mo capat-capat mo basombar, toh dorang katu so mo lari ka trotoar, mo cari di basombar kayak di mana, mo bajalang kamari, aduh, pe licing ini, apa ini, tehel, ini trotoar pe licing skali. Iya. Musti katu kalau apa ja, kalau apa dorang ja pake-pake sama deng batu-batu alam, kang. Rupa batu-batu alam dang. Kudu lagi di iyo dorang ngana jo pi pili tu tehel. Mar juga memang sekarang juga katu, memang tu got, ada yang ja bilang, "Aduh, ni got-got di Manado masih besae." Mar cuma memang so ada juga tu yang sudah diperbaiki oleh pemerintah, baik umpamanya Utu ja bilang, lantaran Utu bilang Utu ja tinggal di Tondano, di Minahasa. Jadi itu Utu yang ja bilang lantaran hari-hari Utu lia to. Oh iyo, kita baru dapa inga, Utu. Di ini, di mana kote? Di Sario le. Di Sario, di seputaran-seputaran apa depe nama? Sario sana. Sario sana, kalau ndak salah dia maso lingkungan Ampas to. Ah, di muka toko ada toko yang sebelah kanan, eh. Kalau dia, kalau satu jalur dari Malalayang, iyo, sebelah kanan dia. Sebelah kanan. Ah, di situ memang Utu ada memang depe got, depe panutu itu memang so nyanda ada. So nyanda ada. So nyanda ada. Tako kong biasa mo bajalang di situ, lengkali so bagoyang depe, so panutup lama to. Iya, iya, so mungkin produk lama dan belum pernah diperbaiki, belum pernah bikin ulang. Jadi kalau boleh, kalau boleh taru kira akang di situ, apalagi kan di situ keramaian to, ada keramaian-keramaian di situ, bikin akang bagus-bagus. Kalaupun itu dari pemerintah, bukan dari pemerintah, tapi misalnya ada dari pihak pertokoan, tambah itu katu pertokoan itu maso jalan protokol to. Iyo. Itu katu kita rasa itu jadi tanggung jawab, maso di tanggung jawab pemerintah itu, bukan katu ini dang, Utu, apa yang pemilik toko. Iyo, kadang-kadang nah, di situ so rusak memang, so banyak skali, Utu, di situ. Iyo, kalau tu dulu-dulu tabuka-buka depe panutu itu dia, bahaya dang. Tu drainase-drainase bagitu ko, atau tu got-got yang dorang da beking, Itu depe penutup Utu lia leng kadang-kadang cuma seng atau apa kang. Dia dong pake buat tampa pegang, mo buka, mo tutup, mo buka, mo tutup. Mar sekarang so ada besi-besi yang apa itu? Ram-ram bagitu, Ram-ram, kang. Rupa tampa bakar ikang dang. Bakar ikang dorang taru dang bagitu. Iyo, supaya mar itu dapa lia. Mar itu musti kep kuat biasa. Iyo. Biasa untuk bagitu, kong depe besi kwa jangan sama dengan dua jari bagini atau lima jari depe jarak-jarak. Jarak terlalu jauh. Itu le bahaya. Iya, orang Untuk pejalan kaki itu bahaya. Orang boleh mo ta, kalau kaki kecil anak-anak boleh mo ta isi di besi situ. Jangan kata anak-anak, kage tanta-tanta le baru abis da beli kamari sepatu hak tinggi, ta masuk sana situ. Ya, sudah patah. Iyo. Sapa yang mo bertanggung jawab? Tanta kurang da haga kiri, sapa kasiang? Aduh, kasiang, belum bayar le kredit, masih ada tasisa dua kali mo bayar ni sepatu, so patah deh. So ta maso di besi baru tu akang got. Mar memang katu sama dengan di Minahasa, di pusat kota itu dang dekat kantor bupati, dong so beking depe drainase. Memang belum samua, baru sampe di Palang-palang katu, sampe di jembatan sto dekat Patong Korengkeng situ. Mar Utu bilang yang penting pelang-pelang. So ada dang pembangunan-pembangunan supaya torang mengantisipasi katu ini cuaca to. Iyo. Ini iklim ini lantaran ini memang berapa hari ini panas. Panas. Mar kalau biar-biar bagini. Torang tahu to, kage-kage sore atau tenga-tenga malam dia ujang, ujang keras. Torang nintau. Itu panutup-panutup got itu memang da itu kage kwa ada depe dua, ada depe fungsi for dua fungsi so dia itu, Utu. Iya. Pertama katu supaya kalau ada mo taprop atau apa, gampang, Iya, gampang mo buka. Kadua for sadia tampa tidor so situ. Tempat tidur bagaimana le, Dora? Kage orang so bakukung kong dia, aduh, tamaso di situ. Ya, kiapa ngana pe got so ini? Paling dia bilang, kiapa ngana pe got so ini? Pala pe got. Pala bilang, kiapa, apa sih ini? Kiapa pala pe got? Sisa-sisa so tidor di situ. Mar memang katu apa yang so pemerintah so beking, torang musti jaga. Musti jaga. Iya. Musti jaga tu fasilitas-fasilitas. Jangan sampe torang merusak. Karena ketika torang nyanda ada, oh, torang mengeluh-mengeluh. Iya. Serta torang so mengeluh, pemerintah dengar, pemerintah bekeng, nah, kong torang nyanda mo jaga. Iyo. Apalagi di pusat-pusat kota, pusat kota Manado, di Tomohon, Bitung, Tondano sana, di Minahasa. Samua pemerintah so beking ini drainase-drainase. Mar ada di daerah-daerah Minut sana paling banya nyanda depe got. Iyo. Iyo, coba Utu taru kira. Masih banyak air naik ke jalang. Iyo, kong biar mo beking itu jalang le bagimana karas le, Utu. Namanya nyanda ada got. Itu percuma. Itu aer katu ta buang samua ka jalang. Iyo, apalagi di seputaran itu yang di Bulatan itu. Balai Diklat Keuangan, kang. Di situ. Aduh, di situ tu kalau ujang-ujang, baku pancar aer torang di situ. Masalahnya, Utu, nyanda ada depe got kong itu. Kong masalahnya dia kan dia agak baturung bagini depe jalang. Jadi mo kiri kanan itu so fol deng aer. Jadi torang masa torang mo bajalang di tenga kalau ada oto kiri kanan. Jadi torang mo bajalang baku pancar aer no di situ. No kalau aer, kalau motor itu stenga bola. Berarti tinggi. Tinggi, stenga bola itu dia, Utu. Itu salah, itu mungkin sama deng dorang bilang, itu salah-salah tu dorang mo kase nae tu jalang, tu aer tetap, genangan aer tetap musti mo tinggi. Aduh, memang luar biasa, Utu, kalau torang pe Bupati Minahasa, kalau Minahasa Utara, kalau boleh ujang-ujang kong ada waktu, lewat kong boleh mo lewat akang ka sana situ. Memang dari situ, Utu, baku pancar aer sampe di apa, di muka ada tu gedung apa untuk wedding dang, untuk perkawinan begitu, aula begitu, begitu. Ah, sampe di situ untuk depe aer. Oh, apalagi kalau malam kong nyanda di situ kan, depe lampu nyanda ada. Terus so bilang baku pancar aer, no situ baku pancar aer mo lewat. Lengkali torang kurang ja mangala. Apalagi kalau abis ujang malam, Utu lia kalau pagi itu tu. No, ini orang mo laju-laju, kurang-kurang lengkali kurang ja baku veto. Ada yang lain kase yang mangarti. Mangarti mo bajalang plang-plang, oh biar jo bapeci yang mo tapancar. Aduh, mar ada yang lain nyanda, Utu, eh. Dorang gas ngona pe kong tapancar, so baku veto itu dia. Kira mo pi karja so barapi-rapi, kong tapancar akang. So itu no katu banyak masyarakat yang bilang, "Aduh, got-got di Manado do so besae." Memang katu ada yang belum besae, belum bekeng, diperbaiki, ada yang sudah. Memang di tampa-tampa yang belum beking paling dorang mengeluh bagitu, "Eh, so besae tong pe got." Iyo to, ada yang bilang, "Aduh, sudah, Eh, mar masukan depe bawahan ini rupa bagus-bagus samua. Ada juga ya orang yang bisa, sebelum aku melihat, aku belum percaya. Maka kulihat dulu. Iya, kulihat dulu baru kuperbaiki. Kulaporkan. Kulaporkan. Iyo. Jadi torang pe apa ini masih tentang got atau drainase. Banyak juga yang masyarakat yang ja babilang to, got di Manado do so besae, iyo to. Betul atau nyanda? Iya, no, ngoni ba-WA akang jo pa torang, kase tau di mana tu got-got besae di kota Manado, mana yang so fasung-fasung to, supaya katu le pemerintah kota Manado tau deng dorang boleh mo ka sana, bukan cuma mo ka sana kong mo lia. Iya, dong beking. To dong beking. Lantaran sekarang kan di kota Manado, di kabupaten kota lain juga sementara ada perbaikan-perbaikan drainase. Boleh ngoni kase masukan kemari di 0821 9583 5080. Kase bilang kemari tu di mana tu got-got besae, supaya torang mo baca kong sampaikan pa pemerintah. Pemerintah dengar, nah, dorang mo ka sana dong bekeng. Dong bekeng. Iyo. Oke, boleh juga di YouTube kase komentar, ngoni kase kamari solusi, mungkin ada solusi atau laporan. Silakan. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Ini baru enak. Bentar Mi, bentar Mi, bentar Mi. Ngapain sih, Pi? Ganggu aja. Lepas ke tengah, masuk. Luar biasa, selesai dari Witan Sulaiman. Mami, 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 Papi, aku baru aja di-interview di Pro 2 FM. Jadi F&B sekarang tuh macam-macam. Kalau sekarang kan COVID-nya tambah banyak. Ini baru enak. Yes, menang. Eh, aku di Pro 2. Aduh, Papi, Devi, enak banget, jangan. Ini kan mau baca berita dulu. Eh, aku di Pro 2. Jangan rebutan. Eits, jangan rebutan. RRI bisa dinikmati dari mana aja dan di mana aja. RRI multiplatform, multikonten. RRI punya kita. Astaga, bukan main, eh. He, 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 Nyong. Ngana, sini, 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 ngana. Bukan main ngana ini, buang-buang sampah sembarangan. Sapa da se ajar pa ngana bagitu? Nimbole bagitu. Ngana ini, eh, jaga kebersihan. Kalau mantan boleh ngana buang sembarang. Ada apa ini? Ada apa ini? Pas, Pak. Coba lihat ini generasi muda bagaimana ini, Pak. Fasung-fasung, kong sembarang buang sampah. Sembarang buang sampah. Mana tu sampah dia ada buang? Itu sana, Pak. Coba ambil tu sampah. Rasa ngana. Jadi, biasa. Mau sampaikan bahwa buang sampah itu ada tempatnya. Di sini disediakan tempat sampah. Jadi, dilarang buang sampah sembarangan, apalagi di wilayah tempat kita ini, pemukiman masyarakat yang ada. Jadi betul ini apa yang disampaikan oleh Ibu ini, dilarang buang sampah sembarangan di Kecamatan Langowan Timur ini. Ya, boleh, silakan buang sampahnya di tempat sampah. Ya. Kanal informasi dan inspirasi. Pro 1. Oke. Utu deng Dora bale ulang. Semoga ngoni tidak kemana-mana. Silakan. Masih tetap di Baober. Baober. Nah, Oh, sekarang torang mo babaca dulu di WA, kang. Iya. Dari yang so mo abis, so kurang, so 40 menit ini, dari jam 7 berlalu, kong torang so mo babaca jo. Nah, kita so mo mulai jo dulu untuk lebe dulu, kang. Iya. Nah, selamat pagi, Baober, dari Om Arnold di Puskopat Paniki. Karena bilamana musim hujan 2 sampai 3 hari akan terjadi banjir. Air sungai meluap, Manado tergenang air, bencana banjir karena tidak dibuat pelebaran daerah aliran sungai, pelebaran selokan dan lain-lain. Bila ditata dengan rapi, air dari hulu mengalir lancar sampai ke pantai, aman terkendali. Itu jo ne. Makase, Pak Arnold. Ya, co lanjut dulu, Dor. Oke deh. Selamat pagi, shalom tim Baober dan Pro 1. Shalom. Pro 1 juga semua pendengar setia RRI di mana pun Anda bersalam sehat. Dari Kapataran, Kecamatan Lembean Timur, dari Pak Robi Tangkilisan. Ini topik sangat bagus karena memang kenyataan di lapangan. Itu got banyak yang tabiar, padahal sangat berpengaruh dengan tempat di mana kita tinggal. Coba jo kalau rajin bersih-bersih itu got, pasti itu air nyanda mo taprop. Kong mengakibatkan air meluap di jalan dan menyebabkan banjir. Yang pasti, so mo menghalangi aktivitas pengguna jalan. Juga, akibat paling fatal itu sampah plastik yang cuma jaga buang sambarang. Mari jo torang sadar itu akibatnya akan terjadi kalau torang cuma mo buang sampah sembarangan. Mo bekeng kata model, bagaimanapun itu got, tetap yang utama itu torang pe kesadaran. Itu jo, kang. Terima kasih. Dari Citra, selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Tanta Dora deng Om Utu. Itu Om Utu kita ada kirim video. Torang kasiang di Dendengan, apalagi di seputaran SPBU, depe drainase itu pe kacili. Apalagi kalau terjadi antrean panjang, ini oto-oto, dump truck, semua apa, torang itu so maso di apa, di drainase pe jalang. Tolong kwa pemerintah, nyanda ada drainase. Jadi itu jadi penyebab jalang rusak tiap tahun. Terima kasih dari Citra di Dendengan. Makase. Pagi bae for radio kesayangan, Bitung Cerah. Ya. Makase selalu beking semangat karena so dapa info yang akurat, so beking olahraga saraf kata tatawa pagi-pagi. Cuma mo bilang, turut prihatin dengan kejadian atau musibah untuk saudara-saudara kita yang mengalami apa, musibah bencana. Semoga di akhir-akhir tahun ini dan selanjutnya Indonesia semakin dipulihkan. Salam semangat for Om Utu deng partner pagi ini, kang. Yo. So sama dengan, apa kata? So sama deng Tanta Tin kata. Salam dari Family 8 UMKM. Yo. Dabu-dabu Garo. Dabu-dabu Garo. Oh iya, dari Robi Tangkilisan. Selamat pagi. Pagi. Salam sehat ne, Om Utu deng Tanta sapa kote, kang? Dora. Iyo, salam kenal jo ne dari Kapataran, Bale ne. Lembean Timur. Iyo kote, oh Tanta Dora. Mar nintau kwa tu nama asli. Ada, no? Ada. Tanta Dora pe nomor rekening nanti menyusul. Nomor kaki sepatu 38 itu. Iyo, mar ini kalau Dora cuma nama di Baober sto, kang. Salam sehat jo. Iyo, amin. Semoga jo katu itu torang pe drainase-drainase ada bikin bagus samua. Dari Pak Robi Tangkilisan. Oke. Oh, tadi Pak Robi le da maso pa tadi pa kita, kang. Oh, iya. Iyo, selamat pagi, Baober. Dari Nova Nender Watulambot menyapa mengenai topik, ya, itu got-got so punung kata deng sampah. Ya. Apalagi kalau ujang, capat skali dorang buang sampah di got supaya kata mo anyor. Padahal ja bekeng taprop. Semoga jo kata orang sadar buang sampah pada tempatnya. Makase. Terima kasih. Selamat pagi dari Om Martin di Tondano. Pagi. Tanta Dora deng Om Utu, ya. Kalau bicara got-got memang so besae, mar itu ada juga yang torang baru beking tu got dang di Boulevard Tondano, baru beking depe drainase. Mar tu hari penyebab aer samua so nae di jalang. Akhirnya sama deng Kuala Tondano tu jalang Boulevard. Itu kata da bilang baru beking. Mungkin da taprop sto, kang. Tolong dok perhatikan. Jang sampe mo jadi kadua kali tu Jalan Boulevard jadi kuala. Salam untuk pemerintah Kabupaten Minahasa ne, dari Om Martin di Tondano. Oke. Nyanda sisa akang lobang sadiki so kwa for tu aer maso ka dalam so. Kage dang kwa so tutup mati so kwa untuk nyanda ada sisa akang dang for aer dang depe saluran tu aer kan mo maso ka got. Iya. Mo beking got untuk kong nyanda ada lobang ka sana tu aer dari jalang mo maso, mo jadi kuala. Memang katu no? Dora tu hari untuk da lewat situ dang tu Jalan Boulevard dari prampatan situ. Iyo. Tu aer nae samua di jalang. Iyo. Kong heran tu jalang itu jadi sama deng kuala. Kuala, kencang sekali. Kong bukang sadiki tu aer pe banya. Jadi dorang, iya, sedang orang-orang katu so tako. Nah, padahal tu depe drainase di prampatan baru bekeng. Nah, itu no berarti musti mungkin dorang saking semangat sto, jadi so tatutu samua sisa akang. Baru waktu itu katu, torang pe pemerintah, Ibu Wakil Bupati, Ibu Vanda Sarundajang, depe apa jo, depe siang langsung pigi. Langsung pigi. Sapa tahu, sapa tahu ini mo cek ulang kang, depe ada bekeng itu dia bagimana, mungkin nyanda, apa depe kendala sampe tu aer boleh meluap dang sama dengang bagitu. Kalau ini musim panas bagini masih aman-aman. Sekarang bagus depe cek. Iya, mana sekarang tang mo cek. Jangan cuma sampe rinte-rinte, kong dia nae tu aer. Iyo. Betul kata Om Martin da kase tau. Iyo. Lanjut jo. Yuk. Selamat pagi, Baober. Pagi. Kalau di desa so mo ator lewat musrembang for rencana mo bekeng drainase. Karena ada dana desa dan harus ada di dokumen perencanaan. Betul. Kalau di kota kasiang, nyanda ada apa, nda dana kota, nyanda ada dana kata kalau kota. Ya. Selamat pagi dari Victory Mindset. Pagi. Pagi, Baober, Om Utu deng Tanta Dora. Bicara tentang saluran air deng jalang, di Perum Maesa Unima boleh jadi percontohan. Kalu ujang, boleh jadi wisata arum jeram. Kalu panas, boleh jadi trek motor trail, kata, alias motor cross. Motor cross. Ah, bilang kok mo jadi kata percontohan. Ternyata kata kalau ujang jadi arum jeram, berarti banyak air. Banyak air. Orang Tondano berarti ini, kang. Iyo, Tondano berarti dorang so banyak yang apa, mengeluh akang, kang, untuk itu yang di yang tu, untuk da bilang sama dengan kuala di Boulevard, Boulevard, kang. Ah, itu kejadian tu hari. Iyo. Baru itu kali le itu kejadian. Masa le? Untuk lewat ya, cuma sampe, untuk cuma sampe di patong, mo terus. Iyo, komogo le tu. Kage le malamise dia, sapa mo tolong? Kage Jack so nyanda ta bajalang le. Sama deng kacili di rumah dia bilang, "Sapa le mo help?" Tahu jo orang-orang sekarang. Sapa le mo help? Ah, tu mo lanjut kita babaca tu ne. Tabea Baober, Dora deng Utu, biar jo tu drainase atau got. Bisa ya, yang penting kata tu pemimpin pemuka nda, ape, tu pemimpin pemuka nda besae kata kang sama dengan tu. Nyanda bagitu Pak Jokowi kang dari Tomohon. Ah, kita so nya riki baca Pak Jokowi pe itu. Kalau ta dapa baca tadi untuk ta skip. Dari Lina di Makeret. Selamat pagi, Baober. Pagi. Acara yang paling top kang di Sulawesi Utara. Memang katu ja kase-kase masukan, kritikan-kritikan membangun untuk pemerintah, deng untuk masyarakat. Tanta Dora deng Om Utu, mo bilang torang katu sebagai masyarakat, ada juga yang tu pemerintah so beking tu drainase. Jadi, memang harus torang, apa, harus pemerintah perbaiki, sebab itu kan untuk masyarakat. Torang masyarakat harus menjaga. Terima kasih dari Tanta Lena di Makeret. Oh, ya. Oke. Makasih, Tanta Lena. Yo. Selamat pagi, Baober. Cuaca di Bitung cerah. Secerah Utu deng Dora. Ya. Bagitu jo ne, boleh to, yang penting so menyapa pa Om Utu dengan Tanta Dora, kata dari Ibu Melvana Bitung. Oke, terima kasih. Dari ojek online, selamat pagi, Baober. Om Utu deng Tante Dora. Pagi. Iya, cuma ko mo bilang, apa itu, doe? Itu ko ada pembuatan drainase di Teling dang, di SMA 7, Om Utu deng Tante Dora da bilang tadi, mohon ko dipercepat. Sebab di situ penyebab kemacetan, apalagi kalau pagi-pagi banyak sekali anak sekolah. Iyo. Itu jeritan dari ojek online. Terima kasih. Memang itu so sedikit lama, banyak material-material di pinggir jalan. Kalau dia, Utu lia-lia, kalau material, kalau dia so kelar, depe jalan jadi lebar. Iyo no, iyo lebar. Apalagi kan di situ lumayan lebar katu depe sekitaran di 4-5 meter ada kang itu tu. Cuma katu torang juga bersabar lantaran pemerintah juga kan akan mempercantik, memperindah tu di bagian-bagian situ. Sabar, sabar, iyo. Orang sabar kan di sisi Tuhan, dorang bilang. Jadi ni boleh sabar dang. Utu bilang di sisi Tuhan. Jadi tetap katu torang mendukung jo apa yang jadi program pemerintah. Kalaupun ada material-material yang sementara ini ada bekeng-bekeng itu got-got, basabar, tetap berhati-hati jo kang, Utu, supaya katu le dengan bagitu samua mo lancar-lancar. Deng yang bakarja, yang bakarja, kalau memang mo karja jam 8, jam 8 datang, Utu. Heeh. Mo datang karja jam 8, jam 12 istirahat, nanti bale ulang jam 3 karja. Mo kelar tempo apa, Utu, kalau kayak gitu? Sampe le belum langsung kerja, bacarita dulu, toh, setengah jam. Heeh, kase kelar dulu. Belum dia mo raba roko dulu, baisap roko satu setengah jam. So jam pulang. Iya, lama so mo minum kopi. Mar nyanda ada di sini, Utu, ah. Di sana so ada. Iyo, di sana. Kalau di sini ya nyanda. Lebe soes. Nyanda. Nggak segan-segan. Aduh. Ada dari Herdelin Bawotong. Pagi, Baober, Om Utu deng Tante Dora. Kalau dibuat dengan baik, pasti itu got jadi bagus. Itu aer bajalang bagus. Kong jang buang sampah kasiang di got. Musti jaga katu itu kebersihan. Itu dari kesadaran dari diri sendiri. Torang musti sadar. Dari Herdelin Bawotong. Mat pagi, Baober. Mat pagi. Topik got so jadi bisae, di Airmadidi banyak got bisae. Bau limba pabrik, aer kelapa, limba pabrik, apa le kata ini, Poleko Royal deng lorong-lorong kantor pos, sekolah SMP, tolong pemerintah, jangan ngawur. Dari Yosrif Airmadidi. Oh, Yosrif. Jadi katu ternyata permasalahan drainase ini bukan cuma di kota Manado. Hampir semua wilayah yang ada di Sulawesi Utara, Bitung ada. Ini so ada di Airmadidi, kong Minahasa Utara, kang. Minahasa Utara. So ada. Jadi katu masing-masing pemerintah kabupaten kota jo yang, apa, yang cari depe solusi itu bagimana. Betul. Ini ada dari Magda. Selamat pagi. Pagi. Baober, Tante Dora deng Om Utu. Memang biasanya, apalagi torang, kang, di dekat-dekat Danau Tondano, aduh, jauhkan, semua terjadi sama deng tu hari. Ini mungkin disebabkan karena tidak ada perbaikan-perbaikan drainase yang ada di pinggir Danau Tondano. Jadi, ini tre masih musim panas, mohon untuk pemerintah Kabupaten Minahasa, tolong kwa lia akang atau cari tahu di mana tu penyebab tersumbatnya ini jalang aer kaluar Danau Tondano. Terima kasih. Terima kasih. Selamat pagi dari Alex Pandi di Kolongan Tetempangan, Kalawat. Oh, nah, untuk usul untuk pimpinan proyek pembuatan drainase dan penimbunan jalan di depan Manado International School Kalawat, memang semua itu bagus sekali untuk torang. Cuma yang terjadi sekarang, abu bertebaran saat kendaraan berlalu lalang melewati pekerjaan tersebut. Jadi mohon agar area tersebut disiram air terus supaya jangan baabu-baabu, apalagi di musim panas keras begini. Kasiang bagi pengendara roda dua, pasti mereka hirup abu ndak sadiki, kang. Itu jo, kang. Terima kasih. Terima kasih. Baca dulu terus. Nah, dari Lexi Datau Singkil, selamat pagi Om Utu, Tante Dora. Mengenai drainase atau got saluran air, kalau torang di Singkil 2, lingkungan 1, kalau got saluran pembuangan air rumahan maupun air hujan so bagus. Karena itu pemerintah setempat atau Ketling dengan masyarakat jaga kerja bakti. Cuman besar atau yang nyanda bagus itu di atas got atau drainase, yaitu trotoar itu so timbunan tanah deng rumpu, bekeng penghalang orang pejalan kaki, so nimbole mo bajalang. Lain kali bajalang di tenga jalang sampe-sampe kata motor deng oto mo sambar. Mohon kwa itu pemerintah terkait perhatikan akang. Cuma itu jo ne, terima kasih. Ini ada dari Hardi. Selamat pagi, Baober. Selamat pagi. Tante Dora deng Om Utu, mo bilang ko ini tentang di Minahasa alias Tondano. Ada bilang ko di jalan lorong dekat bengkel Tota Aran. Aduh, Om Utu, Tante Dora, so rusak skali. Padahal tu lorong itu salah satu jalan alternatif. Kalau ada yang mo macet di jalan di muka, kurang lagi 150 meter. Ada kase tinggal, justru cuma ada aspal di lorong, nyanda di jalan alternatif. Ada taru di mana, kang? Dari Dinas PU Kabupaten Minahasa. Tolong Pak Bupati deng Ibu Bupati, terlebih anggota dewan, kata Minahasa, ada indikasi yang bikin survei atau Dinas PU atau ada dorang pe sodara di lorong situ, utamakan dulu itu kepentingan umum, biar nyaman itu pengguna jalan. Terima kasih dari Hardi. Terima kasih. Selamat pagi, Baober. Kapa Utu so baflu? Iyo. Linging so kang dari pa alo kang. Selamat pagi, tim Baober. Salah satu untuk menghindari banjir adalah got-got yang lancar berfungsi penyalur, apa, penyalur air dan juga para apa ini? Oh, para got ini, ya. Itu tidak pilih got yang lancar dari Hage Tomohon. Yo, ini dari Pak Dance. Selamat pagi, Baober. Pagi. Tante Dora deng Om Utu berterima kasih kepada pemerintah kota lantaran kalau di Boulevard, coba torang lia malam-malam so gaga, so ada hiasan Natal. Ini tentu memperindah suasana menyambut Natal. No for sapa dan selain for torang samua. Terima kasih. Makasih. Banyak ini Utu, belum dapa baca semua, abis jam torang dua ini. Pagi Baober, belajar dari peristiwa banjir bandang di Manado 2014, kebanyakan sampah ada di mana-mana. Semoga dengan diperbaikinya itu got-got akan membawa dampak baik untuk Kota Manado, ibu kota Sulawesi Utara. Dari Ungke Pinokalan. Yo, terus. Terus. Selamat pagi, Baober. Pagi. Dari Maxi Taas. Maaf kalau so dengang nafsu ne. Aduh, kiapa do? Jangan. Sebagus apapun pemerintah mo beking tu got, mar kalau depe masyarakat buang sampah di got, percuma. Kalau so kena banjir, penertiban cepat-cepat kase bantuan kong dorang jadi sadar diri jo tu masyarakat, kang, jangan buang sampah. Jang jaga buang sampah kata di got. Nah, dari Frans di Dewan, tabea Om Utu deng Tante Dora, cuma mo kase selamat pagi. Iyo, selamat pagi. Selamat pagi. Ada dari Julian. Selamat pagi, Baober. Pagi. Bicara tentang topik got di Manado so besae, kang. Mar, kalau kita bilang coba torang pikirkan secara logika, bagaimana kalau torang mo beking bagus, kata. Terima kasih. Makasih. Tabea Baober, drainase yang dibuat oleh PU Kota Manado ternyata kalau hujan menyebabkan air yang banyak sampai merusak talut pagar kami hingga longsor yang mengerus fondasi kamar kami dan dapat membahayakan jiwa penghuninya. Dari kami di Jalan Merpati, Dendengan Dalam, Lingkungan 7, Manado. Terima kasih. Ya. Oh iyo, dia ada lengkap katu di sini. Memang so mengganggu sekali. Lengkap sekali da bilang depe alamat. Ada Ibu Marlina, selamat pagi, Baober. Selamat pagi, Baober. Dari Ibu Marlin di Kombos. Ini kalau biasa, kalau got itu so besae, Om Utu, Tante Dora, ada juga yang malas beking bersih got, akibat jalang itu so rusak. Depe pala-pala no, tu musti lia ka sana. Kalau memang katu baru diangkat, mar kalau dia malas, ganti jo. Dari Ibu Rajin-rajin pala-pala sekarang. Marah. Iyo, apalagi baru da tapili, kang. Iyo. Selamat pagi, Tante Dora deng Utu. Info kata kini, cuaca kini cerah. So besar karena minimnya masyarakat sadar tentang kebersihan, alias buang sampah sembarangan. Semoga jo Kota Manado jadi kota bersinar, kang, dengan kesadaran masyarakat. Itu jo ne, terima kasih. Terima kasih. Ah, sudah, so selesai kita, Utu. Oke, Pak Utu le so so abis. Deng so abis no torang pe jam. Deh, rasa kang torang da baca banyak. Mudah-mudahan apa yang ada pengeluhan-pengeluhan dari masyarakat, torang so baca, Utu, kang, depe tindak lanjut kurang dari pemerintah. Kurang dari pemerintah. Dari pemerintah setempat. Torang ini da baca-baca cuma pengeluhan masyarakat, masukan-masukan dari masyarakat. Ada katu yang bilang, oh, ada yang bekeng, ada yang bekeng, ada yang bilang belum, ada yang belum, ada yang mengeluh so sampe pa depe kamar. Iya, ada yang bilang so beking mar so rusak ulang. So rusak ulang. Nah, sapa tau dengan begini, apa, pemerintah jadi lebe, apa, mengetahui itu informasi-informasi yang nyanda terjangkau, yang nyanda terjangkau oleh pemerintah. Info-info yang masyarakat ada kase kang. Mar memang katu kadang-kadang juga Utu deng Dora ja salah-salah kata. Iyo. Jadi mohon maaf. Deng katu Dora mo kase tau pa pendengar, kang pemirsa, kalo mo ba WA atau mo ba chatting kang, ba komen tentang torang pe topik, kalo Dora minta dengan kasih sayang, pakailah bahasa yang baik dan benar, yang santun, yang tidak akan menyinggung siapapun. Iyo, betul. Begitu, Utu. Kang, oke dah. Oke, bagitu jo kang Utu. Iyo. Nah, Dora deng Utu ya so mo pigi. Maaf untuk salah-salah kata. Nah, bagitu jo. Selamat pagi jo samua. Selamat pagi, dah. Shalom, dah.